Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dars 11 kita akan membahas tentang al-jumlatul ismiyah. Jumlah ismiyah yaitu kalimat yang diawali oleh isim. Nah, jumlah itu adalah kalimat dan ismiyah itu isim. Nah, jadi jumlah ismiyah merupakan susunan dari kalimat yang ia diawali oleh isim. Adapun pola kalimat jumlah dari ismiyah itu yaitu isim dengan isim. Nah, selanjutnya ini disebut dengan mubtada dan khobar. Posisinya di dalam kalimat itu ya jumlah ismiyah adalah mubtada dan khobar. Nah, apa itu mubtada? Yaitu kata yang ingin dijelaskan. Nah, dalam bahasa Indonesia ini disebut dengan subjek. Kemudian khobar yaitu penjelasan dari mubtadanya atau subjeknya. Nah, khobar ini dalam bahasa Indonesia disebut dengan predikat. Mari kita lihat contoh kalimat Khalidun Thalibun. Khalidun Thalibun ini merupakan jumlah ismiyah karena dia susunannya adalah isim dengan isim. Khalidun Thalibun. Nah, adapun mubtada khobar yang dimaksud di sini adalah Khalidun posisinya sebagai mubtada dan Thalibun posisinya sebagai khobar. Nah, inilah ya maksud dari mubtada dan khobar. Contoh lain kita lihat hadza Khalidun. Hadza ini mubtada dan Khalidun khobar. Kemudian huwa Thalibun. Huwa ini mubtada dan Thalibun khobar. Kemudian al-muslimu Hasanun. Al-muslimu mubtada dan Hasanun khobar. Nah, jadi jumlah ismiyah pada sejatinya kita membahas tentang mubtada dan khobar. Karena setiap jumlah ismiyah, susunan kalimat jumlah ismiyah itu adalah juga disebut dengan mubtada dan khobar. Nah, mari kita lihat dalam kaidah penyusunan jumlah ismiyah ini ada beberapa ketentuan yang harus dipenuhi. Ada 4. Yang pertama, mubtada dan khobar harus dalam keadaan rafa. Kemudian mubtada harus dalam bentuk ma'rifah. Kemudian mubtada dan khobarnya sama jenisnya. Dan terakhir, mubtada dan khobar sama dalam bilangannya. Nah, keempat kaidah ini harus ada di dalam jumlah ismiyah. Kita lihat dahulu yang pertama, mubtada dan khobar dalam keadaan rafa. Rafa itu adalah tanda baris akhir bagi suatu kata. Dan ini, tanda rafa ini ada 4, yaitu dhammah, alif, waw, dan nun. Nah, adapun dhammah, alif, dan waw ini khusus tanda rafa bagi isim. Adapun nun, ya, ini untuk tanda rafa bagi fi'il. Nah, kita lihat tanda rafa, ya, bagi isim, dhammah, alif, waw. Kapan tanda rafa'nya dengan dhammah? Kapan tanda rafa'nya dengan alif? Dan kapan tanda rafa'nya dengan waw? Ini ada nanti ketentuan-ketentuannya. Nah, untuk lebih memahaminya, mari kita lihat contoh kalimatnya langsung. Mubtada dan khobar dalam keadaan rafa. Lihat pada contoh kalimat. At-talibu muslimun. Lihat pada setiap kata yang berwarna kuning, ini adalah tanda rafa'nya. At-talibu muslimun. Tanda rafa'nya dengan dhammah. Kita lihat ini, kenapa dia bisa dhammah? Karena bentuknya adalah mufrad. Nah, jadi setiap mubtada dan khobar yang bentuk kalimatnya itu mufrad, maka tanda rafa'nya dengan dhammah. Berikut at-talibani muslimani. Ini jumlah mubtada khabar yang bentuknya musanna. Nah, jadi setiap mubtada dan khabar yang bentuknya musanna, maka tanda rafa'nya dengan alif. At-talibuna muslimuna. Ini mubtada dan khabar ya dalam bentuk jamak muzakkar salim. Nah, jadi setiap mubtada khabar dalam bentuk jamak muzakkar salim, maka tanda rafa'nya dengan waw. Kemudian at-talibatu muslimatun. Nah, ini susunan mubtada khabar dalam bentuk jamak muannas salim. Jika bentuknya jamak muannas salim, maka tanda rafa'nya dengan dhammah. Kemudian at-tullabu muslimuna. Nah, ini mubtada'nya berbentuk jamak taksir. Kemudian khabarnya jamak muzakkar salim. Nah, jika mubtada yang jamak taksir, maka tanda rafa'nya dengan dhammah. Kemudian khabarnya dalam bentuk jamak muzakkar salim, maka tanda rafa'nya dengan huruf waw.
Terakhir, abuka muslim. Nah, mubtada'nya dalam bentuk asma'ul khamsah, ya. Abu. Maka tanda rafa'nya dengan huruf waw. Adapun khabarnya muslimun berbentuk mufrad, maka tanda rafa'nya dengan dhammah. Nah, inilah dia mubtada' dan khabar dalam keadaan rafa'. Berikut, mubtada' harus dalam bentuk ma'rifah. Ma'rifah adalah isim yang dikhususkan atau tertentu, ya, sudah dikhususkan. Sedangkan lawannya ini adalah nakirah yang masih bersifat umum, ya, belum ditentukan. Nah, kita lihat pada isim yang ma'rifah. Isim yang ma'rifah itu, ya, yang pertama isim yang diawali alif lam. Kemudian juga ada yang lain, isim yang ma'rifah itu yang termasuk dalam ma'rifah adalah isim alam, isim isyarah, isim dhamir, isim mausul, dan idhafah. Nah, di sini mubtada'nya disyaratkan harus dalam bentuk ma'rifah. Kita lihat satu persatu dari contohnya. At-talibu muslimun. Mubtada'nya ini ma'rifah dengan diberi alif lam. Kemudian Khalidun talibun, ya. Mubtada' dalam bentuk ma'rifah dengan isim alam. Kemudian mubtada' yang ma'rifah dalam bentuk isim isyarah, hadza Khalidun. Kemudian dalam bentuk isim dhamir, huwa talibun. Kemudian isim mausul, alladzina kafaru bi ayatina. Kemudian terakhir dalam bentuk idhofah, talabul ilmi faridatun. Nah, inilah dia mubtada' yang dia harus dalam bentuk ma'rifah. Kemudian mubtada' dan khabar sama jenisnya, yaitu muzakkar dan muannas. Nah, jika mubtada'nya muzakkar, maka khabarnya juga harus muannas. Begitu juga, maka khabarnya juga harus muzakkar, ya. Maaf. Kemudian jika mubtada'nya muannas, maka khabarnya juga harus muannas. Nah, ini contoh kalimatnya. At-talibu muslimun. At-talibatu muslimatun. Terakhir, mubtada' dan khabar sama dalam bilangannya. Nah, bilangannya itu yang dimaksud mufrad, ya, tunggal, musanna, jamak muzakkar salim, jamak muannas salim, dan jamak taksir. Mari kita lihat satu persatu mubtada' dan khabar dalam bentuk mufrad. At-talibu muslimun. Nah, jika mubtada'nya mufrad, maka khabarnya juga harus mufrad. Contohnya ini, at-talibu muslimun. Nah, namun jika mubtada'nya musanna, maka khabarnya juga harus musanna. Seperti contoh, at-talibani muslimani. Nah, kemudian yang jamak muzakkar salim, at-talibuna muslimuna. Jamak muannas salim, at-talibatu muslimatun. Kemudian yang terakhir, jamak taksir, at-tullabu muslimuna. Nah, ada yang ingin saya jelaskan di sini. Lihat perbedaan di jamak taksir. Sedikit berbeda dari susunan sebelumnya. At-tullabu muslimuna. At-tullabu mubtada'nya berbentuk jamak taksir, tapi khabarnya berbentuk jamak muzakkar salim. Yang seharusnya harus sama. Jika mubtada'nya jamak taksir, maka khabarnya juga harus jamak taksir. Tapi di sini khabarnya berbentuk jamak muzakkar salim. Nah, ini kenapa seperti ini? Nah, ada yang ingin saya jelaskan. Mari kita lihat kaidah khusus, ya. Ada kaidah khusus untuk jumlah ismiyah yang dia dalam bentuk jamak taksir. Nah, lihat yang pertama. Jika mubtada'nya jamak taksir li ghairil aqil, maka khabarnya mufrad muannas, harus mufrad muannas. Kemudian, jika mubtada'nya jamak taksir lil aqil muzakkar, maka khabarnya boleh jamak taksir, boleh juga jamak muzakkar salim. Dan boleh juga keduanya, jika ada jamak taksirnya dan jika ada jamak muzakkar salimnya, boleh dipakai keduanya. Kemudian, jika mubtada'nya jamak taksir lil aqil muannas, maka khabarnya boleh jamak taksir dan boleh juga jamak muannas salim. Nah, kita lihat dahulu contoh dari kaidah khusus yang pertama. Jika mubtada'nya jamak taksir li ghairil aqil, maka khabarnya harus mufrad muannas. Contoh kita lihat, al-kutubu jadidatun. Al-kutubu, ya, mufrad dalam bentuk jamak taksir li ghairil aqil. Maka ini khabarnya harus dalam berbentuk mufrad muannas. Jadidatun. Nah, mufrad muannas. Berikut, al-abwabu maftuhatun. Ya, sama.
mubtada'nya dalam bentuk jamak taksir li khairil akil, maka khabarnya harus dalam bentuk mufrad muannas. Berikut hazihi kutubun. Nah, ini bentuk jumlah ya dalam isim isyarah. Nah, kita lihat. Hazihi kutubun. Mubtada'nya isim isyarah. Khabarnya jamak taksir li khairil akil. Nah, ini kebalikannya. Kita lihat, jika khabarnya berbentuk jamak taksir li khairil akil, maka jika mubtada'nya dalam bentuk isim isyarah, maka dia harus dalam bentuk isim isyarah yang mufrad muannas. Nah, ini kebalikan dari kaidah asal ini. Nah, kebalikannya ya. Jika khabarnya dalam bentuk jamak taksir li khairil akil, maka mubtada'nya apabila dalam bentuk isim isyarah harus mufrad muannas, tidak boleh dalam bentuk jamak. Nah, itu dia. Lihat pada contoh berikutnya, tilka abwabun. Abwabun khabar dalam bentuk jamak taksir li khairil akil. Maka isim isyarah yang dia mubtada harus dalam bentuk mufrad muannas. Nah, inilah dia kaidah yang pertama bagi jamak taksir. Berikut kaidah keduanya, ya. Ini dia. Jika mubtada'nya jamak taksir lil akil muzakkar, ya, maka khabarnya boleh jamak taksir, boleh jamak muzakkar salim, boleh juga keduanya. Di sini akan kita contohkan langsung semuanya ya. Lihat al-auladu sikhorun. Mubtada'nya berbentuk jamak taksir lil akil muzakkar, yaitu al-aulad, sedangkan khabarnya sikhorun berbentuk jamak taksir. Nah, kemudian at-tullabu muslimuna. Ini mubtada'nya dalam jamak taksir lil akil muzakkar dan khabarnya dalam bentuk jamak muzakkar salim. Berikut. Haula'i tullabun, ulaika tujjarun. Nah, ini dalam bentuk isim isyarah. Nah, perhatikan. Sama kayak contoh sebelumnya, ini kebalikannya. Lihat pada kalimat haula'i tullabun. Lihat pada khabarnya dahulu. Khabarnya berbentuk jamak taksir lil akil muzakkar. Maka ini mubtada'nya jika dalam bentuk isim isyarah harus dalam bentuk jamak haula'i. Nah, tadi kalau sebelumnya jika khabarnya dalam bentuk jamak taksir li khairil akil, maka mubtada'nya jika isim isyarah maka harus dalam mufrad muannas, tidak boleh jamak. Tapi jika khabarnya jamak taksir lil akil, nah, maka dia jamaknya harus isim isyarahnya yang mubtada harus dalam bentuk jamak. Nah, begitu juga contoh ini. Ulaika tujjarun. Khabarnya jamak taksir lil akil muzakkar, maka mubtada'nya yang dalam bentuk isim isyarah harus dalam berbentuk jamak. Baik. Terakhir, kaidah khususnya untuk jamak taksir, jika mubtada'nya jamak taksir lil akil muannas, maka khabarnya boleh jamak taksir, boleh jamak muannas salim. Kita lihat contoh pertama, an-nisa'u sha'imatun. Nah, di sini mubtada'nya jamak taksir lil akil muannas. Nah, dan khabarnya berbentuk jamak muannas salim. Berikut al-ima'u sikhorun. Mubtada'nya al-ima' dalam bentuk jamak taksir lil akil muannas dan khabarnya dalam bentuk jamak taksir yaitu sikhorun. Baik, nah ini. Kemudian haula'i nisa'un. Nah, ini. Jika kita lihat dalam bentuk isim isyarah, khabarnya nisa'un dalam bentuk jamak taksir lil akil muannas, maka mubtada'nya dalam bentuk isim isyarah harus dalam berbentuk jamak. Begitu juga dengan ulaika tujjarun, ya. Khabarnya dalam bentuk jamak taksir lil akil muannas, maka mubtada'nya dalam isim isyarah harus dalam berbentuk jamak. Alhamdulillah. Selesai kita pembahasan untuk jamak untuk jumlah ismiyah. Semoga dapat dipahami. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, dan share videonya. Semoga bermanfaat. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.